Күндү көрөөччүлэрбит бириибит салҕанан барар уонна пипи курдук бү сарсыарда биһиги тутуу тула кэпсэтиэхпит. Онуоха бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр Билвуд тутуу тэрилтэтин дириэктэрэ Уйусхан Павлов уонна тэрилтэ сайдыыга дириэктэрэ Александр Алексеев. Үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданнан. Дьэ бу тутуу тэрилтэтэ хас сыл үлэлээтэ тэрилтэҕит туһунан биһиэхэ бастаан көрөөччүлэрбитигэр сырдатыҥ эрэ. Биһи тэрилтэбит алты сылбытын үлэлээн эрэбит. Биһиэхэ үлэһиттэрбит бары опыттаахтар. Уонна Биһиэнэ үлэбит диэн чааһын дьиэ тутууга. Үлэлэһэбит. Үлэлэһэбит. Уонна материаллары. Материалбыт барыта биһиэнэ, бэйэбит кинэ. Туох материалын тутаат? Дьон дьон хайда заказтыырынан барытынан маһынан, тааһынан бартан тутабыт. Ото билигин дьаһаамай дьон дьиэ туттар кэмнэр оттон буолан эрэр буолуохтаах. Бу дьиэ тутталарга туох эмит акциялар, чэпчэтиилэр игин эһиэхэ бааллар дуу? Акциялар бааллар, аха. Биир билигин үчүгэй акция бар. Хүрбэ, бастакы хүрбэ киһиэхэ, короче, туох бесплатно газ хайыбыт. Проводикынабыт. Тардаҕатта. Тыы. Олох улахан экономия дьоннорго, ол иһин бары кэлин. Биһиэхэ заказтаан туох хүрбэ бастакы именно киэхэ маннык акция бастакы дьоннорго. Ото холора эһиэхэ бу маннык бэйэтэ дьиэ туттуон ханаалаах киһи бар булла дии. Ону дьэ тиийэн эһиэхэ проектатар иҥ курдук барытын эһи холора под ключ индия курдук бар да эһиэхэ. Под ключ хайыыбыт аха бар. Кини сирдээх эрэ буолуон сөп буолла дии. Аха сирдээх киһи сире даан хуох вообще туохха бартыкы хайыхпыт. Главное киһи кэллин эрэ. Бесплатно консультациялыахпытын хэп, хайдах тутуохха хэби, ну, мээнэ тутар киһи бэйэтэ хайыр буоллаана билбэт буоллаай. Ол иһин би суоттаан суоттаан, төһө буоларын, туора көмөлөһөн, хайаан, үчүгэй специалисттарбытын хайыахпытын хэп. Дьиэтин проектыргы Да, проегын көмөлөһөн. Үбэлээн биэрэҕиттэн. Ити 3D дизайнын туох син трудоемкость соҕус буоллаай. Ол иһин биэмэ хайыахпытын хэбит. Ол иһин не обязательно маннык кэлэн манна хаччы ну киһи эми кэлэн мээнэ хаччы биэрэн хэп онно биһи бартын тызабыт. А так вообще киһи бэйэтэ хайыр буоллаана уже туда сылдьар даже буоллаана кэлэн уже туора таабатах имула кэлэн хайыахпытын хэп. Биһэ көрөөччүлэрбит ыйталаһаллар ол курдук эһи дьиэрэ тутаҕыттуу бу баанньык баанньык ити беседкаларынан эн дьарыктанаҕыттуу Дьарыктана беседкаларын тутабыт биһи баанньык кими тутабыт биһи бу Сахаринаҕа беседка сертификатын турбуппут. Онно кыайыылаах тахсыбыта. Онно үчүгэй этигини ханна. Билигин дьон оттон хыанатын интириэһиргиир буолуохтаах. Атын бу тутуу тэрилтэлэриттэн эһиги хыаналаргыт хайдаҕай? Биһи атын тутуу тэрилтэлэриттэн удамыр. Чэпчэки биир хими биһиэнэ үлэлээх выгас. Онно биһиэхэ биир өссө акциялаахпыт. Биһиги холобура дьиэ дьиэ регистрациятын барытын бэйэбит ылынабыт. Ээ, үчүгэйин. Өссө гааспын таттарыам үһү, өссө дьиэ дөкүмүөн оҥотторуом үһү. Хата наһаа үчүгэй эбит дии. Мин баҕа санаам этэбин хайдах дьиэни холобур билигин көрө көрөөһүн иһэммин дьиэлэри көрөн ымсыырамын маны улахан баа түннүктээх дьиэлэр баар буолаллар дии маны улахан баа. Панорамный да. Аа, панорамный курдук. Инники наһаа баҕарабын. Инник түннүктэр кыһыннары төһө тымныы буолалларый? Билигин инники төһө дьон туттарар? Хайдах дьиэлэр туттаралларый? Дьоннор оттон туттараллар инде улахан түннүктээхтэри. Тымныы буолбат да? Дьиэ эбээтэ тымныы буолбат, балкон өттүн курдук оҥороллор. Кинилэр маннык хаба хәлдер, онно бүттэ үчүгэй сылаас буолар. Ото те улуустарга эн тахабыт ту? Улуустарга эн тахабыт. Онно төһө кэм устата тутаҕыт холору биир дьиэни? Отон дьиэни хайдах сиэхэ Холобур, чэ бу кыра дьиэни түөттэ түөттээх дьиэ буоллун. Бу төһө өр тутуллуоҕуй? Алта да алта чэ чэ. Алта алталаах диэни биһиэхэ үчүгэй үчүгэй бригадабыт биһиэнэ бу коробкатын икки икки нэдиэлэнэн турбуттара. Начаас эбит. Аха. Хаам түргэтээбити биһиэхэ оннук буолар Аха, ото бэҕэт аадырыскытын эһигини хантан булалларый, түлүпүөҥҥүтүн этиэххит буолуоҕа. Биһи аадырыспыт Курашова 44 А диэҥҥэ бар. Или Саха Мистрах дьиэтинэн киирэҕит. Онно сэттис этээскэ 704 офис. Номербыт 8914 227 579. Дьэһэп. Ити курдук биһиги бу Билвуд тутуу тэрилтэтэ биһиэхэ кэлэн бу бэйэтин тэрилтэтин туһунан сырдатта. Эһиэхэ уолаттарга махтанабыт уонна үлэҕит хамнаскыт ситиһиилээх буолун, уонна элбэх акаас киирдин диэн биһиги баҕа санаабытын тириэрдэбит.